guys, welcome back to my channel. Today we're watching the final episode of the Eclipse, episode 12. So last week we got like the biggest plot twist, biggest reveal, biggest like drama out there, I think. Like, I was not expecting what happened last week to happen, the things that happened. I think we, as the general public, have a pretty similar consensus of how we felt about last week, being shocked, and then we were disappointed in Tua, which like we got into it last week a little bit, but if you know, you know. We're just gonna move on now because we're gonna watch episode 12. Last week I was kind of confused with the ending because of just the way they like handled the last part. I felt like it was kind of rushed, or they omitted some information that could have been very helpful, because like we ended with Tua and Y and Kan and Ak and I in the class, one of the like office or meeting room thing. They were talking about, and Tua was like being called out about everything. And then he said that my mom's waiting for me, and he left. And then the next scene we see is Ak and I at the pool, and they're talking about making the film that Walt was doing, like being like part of it. And then we saw a bunch of like clips of that, and then Namu was there and they were filming, and then that was the end of the episode. And I was like, excuse me, you guys were literally yelling at each other's throat a little minute ago, and why are you guys not making a film? So I was like, is that real? Is that what happened? Or is it the whole thing that we saw up to the point where like Tua left? Is that like the whole film that they filmed and we're like going back in time now? It's not. Everything that happened. Oh, my camera's falling. Happened, and the way that they're making an excuse of like what's happening to not like get anybody in shocked, or like I don't know, like not being like making it a huge deal or a bigger deal than it already is, by saying that Watch is filming a film and he's needed us to do this so we can get like inspiration or something like that. Like that's like it's like they're using Watt's film as an excuse, which I don't know why they're doing that, because the whole point of Tua and whole point of I was to call out the curse thing, right? And I was like, okay, and it just really confusing. So like it could have worked well, and I know that like they were gonna do 14 episodes because of budget. They had to go down to 12, so that's why it's like it was kind of rushed by everything. But I think they missed one part where they were talking, and I feel like if they added one part where they're talking and like solve things out to leading to that little conversation in that room with them like making a script and stuff like that, that would make a lot of sense. But it is what it is. We got it. It took me like a bit to understand it after some people explaining it to me, and then also like rewatching the episode. It was like, oh, okay, so now we're on episode 12. Don't know really. I don't even know what like I'm expecting at all from this episode, because like it's like an ending, kind of has a resolution already, but there's still things that are still unsolved, which I don't know if we're gonna get, like the whole curse thing and how the school or the public is gonna handle the situation. I don't even know they're gonna do it about it, because you know it's kind of a big deal. And like same thing with Not Me, handling the situation, saying and then showing them a perfect world doesn't make as much sense as like making an open ending where like people got caught out, but like there isn't a resolution, because in our society, in our world, there hasn't been a resolution or a solution for what is happening. And I feel like if they didn't have a complete ending and resolution to this story, I will be happy, because similar Not Me, that's where we are in society as well. So, you know, making a parallel right there. But yeah, so without further ado, we're gonna watch episode 12. Here we go. I gotta make sure I'm like in this little light area so you can see me, because it is winter and it gets dark at like 4 o'clock here. It's only 6 o'clock right now and it's pitch black outside, so I can't film, and I don't do my room light because that thing is too yellow. ไม่ปรากฏหลักฐานว่าแก๊งประท้วงมีคนหนุนหลังครับผมคิดว่าพวกเขาทำกันเองพวกสร้างปัญหานัดหมายผู้ปกครองของเด็กพวกนี้มาพบฉันหน่อยได้ครับแล้วเรื่อง You know, he is the bad guy now. She is. นัดหมายคณะกรรมการสอบสวนหรือยังครับผมให้อาจารย์ชนิดจัดการแล้วครับกรรมการว่างพร้อมวันพรุ่งนี้ครับพวกนี้ประเจิด
จักระวังตัว Now I look at him in a different light, and it's like he is so pissed off at this lady. Like the amount of control he needs, like the amount of control he needs to like just go to work every day and follow this. I was gonna say a bad word, but like we're gonna not say it. Oh my god, look at that. Oh, why does he look like that? He looks concerning. มองเชี่ยอะไรกัน Ooh. ทำไมกูต้องมาคู่กับเด็กเนิร์ดอย่างมึงเนี่ยวะแม่งน่าเบื่อไม่หนุกเลยวันหลังมึงไม่ต้องปกป้องกูแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นะเว้ยกูชินแล้วใครจะบูลลี่อะไรกูอะ Wait, why does it look like? Are they filming something? Because this literally is what happened with. กูแค่ไม่อยากเห็นมึงต้องเจ็บตัวแบบนั้นอีกอะ This is literally what happened with Khan and Tua. Okay. I was like, the lines are too similar. Okay, that is that. We know. เห็นพวกกูปะเอาใหม่นะมึงเล่นดีแล้วใช่ปะเล่นดีแล้ว เป็นไงบ้างทุกคน อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับมาดูการแสดงดูนี้ให้ดูคือยิ้มมาเลยใช่ เป็นไงบ้างวะสุวัสด์ได้อย่างที่อยากได้ไหม อ๋อก็ได้อยู่ครับอาจารย์จะลองดูครับผม ไว้รอดูตอนเสร็จเลยดีกว่า อันนี้ซีนสุดท้ายแล้วใช่ไหม อ๋อยังนะครับพอดีว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้าแต่ว่าต้องรอสุริยคราสนะครับ อ๋อ พรุ่งนี้ตอนบ่าย ใช่ครับอาจารย์มีอะไรหรือเปล่าครับ She seems concerned. What's about tomorrow? พรุ่งนี้เช้าจะมีกรรมการมาสอบสวนเรื่องของอากับถกภูนะ Ooh. แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้อักมันจะได้หมายให้ผมยังไงครับ The committee arriving is the teachers. That seems unfair. That seems very biased here. This seems very biased. This is not a committee at all. I want all 4 of these teachers to stick up and protect their students from this bitch. น่าผิดหวังนะคนหนึ่งเป็นถึงประธานชมรมสารวัตรนักเรียน อีกคนเป็นถึงหัวหน้าห้องพวกเธอทำลายเกียรติของสุภโลแบบนี้ได้ยังไง มีเรื่องทำหนังสั้นด้วยค่ะท่านผอ แล้วยังคิดจะทำหนังสั้น With the support of the teachers. เพศของพวกเธอมาแฉให้โลกรับรู้ Ooh, that look at her. She's like, bitch, shut the fuck up. นี่พอไม่ว่านะ See, well, there's no room for homophobia in this world. So you better shut your mouth and repent a little bit. นักเรียนที่ไม่สมบูรณ์แบบมาทำหน้าที่อย่างนั้น What is who's flawed? You? Because I don't think they are. ดิฉันว่าเรื่องทำหนังสั้น กับเรื่องรสนิยมทางเพศของนักเรียน Oh my god, girl, she's coming through. Queen! Our queen is coming through. เข้าเรื่องดีกว่าครู วาระการพิจารณาวันนี้เป็นเรื่องของการลงโทษนักเรียนที่สวมรอยสร้างสถานการณ์อันหันสุพโลค่ะท่านผอ That's a good thing. They did something wrong. They get a punishment. Don't talk about sexuality and preferences. There's nothing related to that. บทลงโทษก็คือให้พักการเรียนอย่างน้อย1 เทอมหรือให้พ้นสภาพการเป็นนักเรียนสุพโลค่ะ Oh, this is their senior year. Then they can't graduate then. ฉากเนี้ยเป็นฉากคลายใหม่กันด้วยเพราะตัวละครเนี่ยมันยอมรับตัวเองแล้ว พวกมึงมีอะไรที่ไม่เข้าใจว่าวะ Excuse me?
My subtitles? เฮ้ย ไอ้คัน They broke the subtitles. มาทวนบทกับนักแสดงดิเร็วเรียนข้างจะมาเนี่ย มึงจำบทได้ไหมเนี่ยได้ เฮ้ยไอ้วัดดูนู่นดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเร็ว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  Don't stare at the stones. That's what. Don't stare. สองคันหนึ่ง Oh my god, they have a tiny slate. Ah! and action Oh, what the fuck? This is so beautiful. วัดมึงไม่สักใครก่อนเหรอ แค่เป็นกูที่ผ่านมา กูก็พยายามแบกทุกอย่างหนักไว้จะตายอยู่แล้วอะ Well, this is not acting. This is just Ak saying what he wants to say. You can tell from like his facial expressions from the beginning. ถ้ากูสามารถเลือกอะไรเองสักอย่างหนึ่งได้ กูอยากเลือกที่จะบอกกับมึง I'm scared. ว่ากู That one. อะไรบ้าง I'm like, no. กูทำไม่ได้ว่ะชีวิตจริงกูไม่เหมือนในหนังของพวกมึงนะเว้ยที่ตัวละครเป็นตัวยอมรับตัวเองได้ง่ายขนาดนั้นอะ Oh my gosh. รักมึงนะเว้ยแล้วกูก็อยากให้มึงรักตัวเองเหมือนกัน He still hasn't gone fully over it. Like, after he like the punishment thing and everything, and then everything is like sinking in. นี่มันเป็น It's เรื่องปก like, ติเราคือธรรม but ชาติ like, ที่มันไม่ได้ I is doing such a good job, like trying to like help him go through all ใครจะ this. ช่างแม่งดีวะอย่างน้อยอะอาบเราแค่ปกติในสายตาเราก็พอป่าววะ กูรู้แต่กูทำไม่ได้วะกูทำไม่ได้จริง What was I saying last week? I'm so happy there's no breakup scene, but he's giving us this. Oh my gosh. กูขอโทษนะ ไงมึงโอ้โห กูทำทุกอย่างพังหมดแล้วอะมึง ไม่เป็นไรมึง ทำหนังไอ้วัดพังเลยนะเว้ย ทุกคนเขาเข้าใจมึงเว้ยไอ้วัดฝากมาบอกด้วยนะว่า มึงไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวที่เหลือมันจัดการเอง I feel like Watt's gonna like he understands him and he's gonna make it like a lot more meaningful compared to what they like were planning. As in like just like Ak said, he's not perfect or like the
taking everything super well. And like in real life, there are people out there who are struggling and going through it and stuff like that. And I feel like if they add that into the film, it's gonna be a lot more, what's it called, compelling or like relatable. ยังไงมันก็เหมือนเดิม เพราะการลงโทษนักเรียนอ้างอิงกับประกาศของคณะปฏิวัติปี 2515 อยู่แล้วนี่ You see the problem? It says ที่เราอ้างอิง 1972. จากประกาศนั้นจนถึงระเบียบการลงโทษฉบับปี 43 แต่ฉบับปี 48 มีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม ประกาศฉบับปี 48 ได้ตัดการลงโทษโดยการพักการเรียนและให้ออกที Oh my gosh, yes, yes. การว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนและตัดคะแนนความประพฤติครับ บ้าไปแล้วหรือไง นี่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษนักเรียนที่ทำผิดร้ายแรงอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ I'm actually learning about something. So I'll talk about this at the end about how her idea is very messed up. เด็กนักเรียนและผู้ปกครองจะอ้างประกาศฉบับนี้มาฟ้องร้องเราเลยครับ โรงเรียนเราจะยิ่งเสียชื่อ It's like the idea like punishment is yes needed for because they violated the rules and did something that's against like ให้เป็นการพักการ that's เรียน wrong. สั้นๆ แต่เรียกว่าเป็นการลงโทษ ให้เป็นการพักการเรียนเพื่อหาวิธีให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น Yes, and I'll talk about this a little bit more at the ผม end. เปรียบแล้วครับท่านผอ. ถ้าเราต้องการให้สุโพยังคงอยู่สุโพโล Actually, you know what? ตัวครับ We're gonna talk about this now because I'm gonna forget because literally the other day I was watching another show and I was like, had this whole thing and I totally forgot at the end. But okay, so I'm taking criminology right now, and one of the things we're learning about is theories of crime and like how it leads to crime. And one of what I learned today actually is it's called social behavior theory, and it's the idea that like there are certain things that is required in a person's life for them to not lead to a criminal lifestyle. And one of them is just like having stakes to lose. And I think stakes to lose, having good relationships with people, with like a parent and a teacher and stuff like that. And then honestly, I don't remember the full thing, but one thing that is oh my gosh, I'm gonna use my notes because I have notes. But okay, so here this theory of social bonding is attachment, commitment, involvement, and belief, and all these things I think really works well with this show because like, you know, having that like guidance from a parent and from the teacher, which I feel like the teacher and the friends, like teacher and friends, this is all get everybody else into a has who is supporting them in what they're trying to do. And then like getting educated and stuff, that one thing is like what I think what the teachers are getting at right here is if you suspend these kids or stop them, they are going to be more likely to deviate into a more criminal style lifestyle because like that kind of harsh punishment isn't doing anything because you're not technically teaching anybody anything. He's like, okay, he's like, they can be suspended, they could be, I don't know, kicked out of school, move to a new school, start the whole thing over again. There's not really a lesson here because it's showing the student or the person that I can just start over anywhere. It doesn't really matter. It's a small mistake. Who cares? I can do it again later and I just move to a different school, right? But having this like different type of punishment, probation, and point deduction, it is allowing the person to believe and having this like conscious idea and mentality that you're more likely to be like feel the punishment more because there are people who are you know, watching you, kind of in a way also judging you a little bit because everybody knows that situation is going on. You start to like repent a little bit and like help the teachers also be there that knows the situation and monitor you and help you move to the right path and stuff like that. I think it's a really close relationship. I think that's why I was in class learning about this theory and I was like how it works a little bit. So that's my idea, and it's like I don't know, it's so like what they're doing right now, I see it's very really well done. Exactly the way she's doing it, very old-fashioned, isn't gonna do anything to the person. And I really like how these two are sticking up for their students and also showing them the right way because they've also been is he quitting? Bitch, he's quitting. แล้วนี่อะไรอีก He's quitting. Oh my gosh. Ugh. He deserves so much more. Like, so much better. Yes! King!
สำหรับทุกอย่าง This is a punishment for you because you are fucked up. And homophobic, which is also fucked up. So it makes sense because you're overall fucked up in the mind. You know what? I feel like, what was her name? Sunny? If she like becomes like in charge of everything, she's gonna make the school so much better.ครูขอโทษนะอ่ะสำหรับทุกอย่าง ขอบใจเธอมากนะอายัน ผมว่าของพวกนี้ควรจะอยู่กับอาจารย์ครับ Oh, he's giving a necklace to him. Sir spent time wrapping the necklace around in that string. Why does he have so much time in his life to do that? Look at that, it's wrapped up and shit. Like, that takes time and energy. It's like a closure for all of them. Like this right here, the scene right here, it's like, this is where we started. Not everybody's staring. Shocked me. I don't know why it's not staying. กูขอโทษนะเว้ย ที่เคยปล่อยรถพุ่งชนพวกมึงอะ กูก็ขอโทษนะกับทุกสิ่งที่กูทำลงไปอะ ไว้เจอกันนะ เพื่อน แล้วนี่มึงอยู่หอหรือว่าไปไหนวะ กูว่าจะกลับบ้านอะ งั้นโชคดีมึง เดี๋ยวกูรอพ่อมารับอะ โชคดีนะมึง Oh. All right. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอกูมาด้วยเหรอลูก พอดีผมไม่มีที่ไปอะครับ มาแม่ผมช่วย มึงแน่ใจใช่ไหมว่าทำคนเดียวไหวอะ Is he gonna tell his parents? I think he's telling his parents what happened. Or and his like everything, just everything. This is gonna be so touching. I can already feel it. Ugh.
เรียนครับ พ่อกับแม่รู้แล้ว โรงเรียนเขาบอกพ่อเมื่อวาน ถ้าอักพร้อม พ่อกับแม่อยากจะฟังจากอักอีกทีนึงนะ ทำเรื่องที่เลวร้ายมากๆลงไปครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนพวกนั้นจะให้อภัยผมหรือเปล่า ในชีวิตเนี้ยมีคนที่เราคิดว่าสำคัญจริง อะไรนะครับ ๆ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา Do they also know? Do they sense? ก็มีพ่อ มีแม่ And แล้วก็มีไอ้คันไอ้วัด แล้วก็ and missing the most ทาง cool. วัดแล้วก็อาหารโทรมาหาแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคนห่วงลูก แล้วก็ฝากบอกว่าถ้าลูกร้อง ก็ติดต่อกลับไปด้วย แต่ว่า3 คนนั้น เขาให้อภัยลูกแล้วส่วนพ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้โกรธลูกเลย ตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ย ลูกคือความภาคภูมิใจของเรา แต่ผมอาจจะทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังก็ได้นะครับ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่เคยบอก Oh, he's telling. He's coming out. I think once again, the parents like have a sense and already knows. There's parents. พูดมาเถอะนะถ้ามันไอ้สิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในพูดออกมาเลยลูกให้พ่อกับแม่ได้รับรู้ด้วย I'm gonna cry. Oh my gosh. I can feel it like in my nose that I'm about to tear up. I'm already about to cry. ผมชอบผู้ชาย ผมรู้ว่าพ่อกับแม่ต้องเสียใจมากแน่ ไม่เลยลูก พ่อไม่เคยเสียใจเลยลูก พ่อแค่เป็นห่วงมากกว่า Supportive parents, we love. I already knew they're gonna be supportive. They're the nicest parents in the world. Tears. เก่งมากลูกไอ้ลูกชาย ๆ พ่อกับแม่ไม่เสียใจใช่ไหม ไม่เลยลูกไม่เลยนี่คือลูกของพ่อคือลูกของพวกเรา I feel like that was like one of the most like realistic กินกันเลยดีกว่า Coming นาน out ๆก็ portrayals พร้อมหน้าพร้อมตากัน in นะ BL. Like out of all the ones I've seen, it is like I feel like there's like a lot of other shows that I haven't seen, but for this one, it is like so touching and so relatable. พ่อครับแม่ครับ Is he ถ้า gonna? ผมกับอัดไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน It's just one news after another. พ่อกับแม่จะรังเกียจผมไหมครับ ไม่ได้เป็นเพื่อน แล้วเป็นอะไรกัน He's asking like pretty much asking like permission to like date him.
date their son. I can't. It's so beautiful. I'm gonna cry ผม again. กับอักเป็นแฟนกันครับคบกันมาสักพักแล้วครับพ่อ จริงเหรออ่ะ จริงครับพ่อ Oh my god. This is like the first time they've like, ลูกพ่อรัก I think, officially saying they're boyfriends. พ่อกับแม่จะรังเกียจได้ไงลูก คิดจะเยอะ กินเยอะๆเลยอายนี่ขอบใจนะที่ So beautiful. แม่ ด้วยพ่อด้วย นี่พ่อก็ขอบคุณด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเนี่ยลูก อะไรเนี้ยพี่จาลูกตัวเองไม่เห็นตากให้เลยตากให้แต่ Ooh, somebody's a little ไง jealous. นี่แฟนลูก แม่จัดมา ตากให้ด้วยเลย นี่ตักให้เยอะกว่าอายอีกอ่ะเอาไป2 ชิ้นเลย วันเนี้ยมันเก่งมากเลยนะ ที่กล้าบอกความจริงกับพ่อแม่มึงอะ Willow supporting. ผมเพราะมีมึงอยู่ด้วยมั้งอย่าทำให้กูกล้าขนาดเนี้ยขอบคุณนะ แล้วนี่มึงคุยกับไอ้วัดไอ้คันยัง ยังอ่ะกูไม่กล้าสู้หน้าพวกมันอ่ะกูเล่นทำหนังสั้นมันพังซะขนาดนั้นอ่ะ มึงคิดมากไม่มีอะไรหรอก พาอะไร I'm dirty minded. I feel like, is he? เรื่องนะเนี่ย กูหมายถึงว่าไปนอนกัน กูขับรถมาเหนื่อยทั้งวันน่ะ ง่วงแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอ กูก็นึกว่าคืนนี้เราจะ จะอะไรวะ He's expecting. ไอ้อาจะอะไร ไปนอนดีกว่า ไอ้อา โอ้ยนอนหลับแล้ว พูดมา ไม่หลับแล้ว ไอ้อามึงอย่าแกล้งหลับดิมึงบอกกูมาไอ้อาทำไร ไม่ ไอ้อา พอแล้วไปนอนไป ไอ้อา ไปนอน จะอะไรจะอะไร Is that you lost your นอนไป hands? เสียงดัง โอเค Look at all those legs. Oof. นอนก็ได้ Not him sleeping like that. หายหายรอ So he's a little sulky, little man, sulking a little bit. เร็วมากอดกันเร็ว มาเร็ว นี่ กอดกูไว้แน่นล่ะเผื่อคืนนี้มึงฝันร้าย The facial expressions. Ooh. Oh my god. Look at his legs. Whoa, look at his legs. Oh my gosh, what are you guys doing? What are you guys doing? No. No. Our eyes. Just kidding. I literally watched Love in the Air yesterday.
Oh. Oh, that's unreal. Oh my gosh. Don't do that. มันจะตื่นแล้วมึงอ่ะเพียเหรอ ต่อยรอบไหมล่ะใครกันแน่ที่เพลียเดี๋ยวน้ำไป ไอ้ตอนเด็กๆกูเคยฝันว่ากูอยากล่องเรือไปในทะเลที่แบบให้ไกลสุดขอบทะเล จริงเหรอ ไปดิ Oh, the friends. Oh, and the teacher. Oh my gosh. พวกมึงแห่กันมาทำไมเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะบ้านอักนี่น่ารักอย่างที่พวกนี้โมไว้จริงๆด้วยนะ มึงโม้อะไรไว้เนี่ย กูแค่บอกว่าแม่มึงทำกับข้าวอร่อยมาก จริง ลูกแม่ก็อร่อย ฮะเบาๆหน่อย กินข้าวไหมยัง ยังเลย ไปเข้าไปกินข้าวกัน ไปดิ Where's the dog come อา from? จารย์ไม่ลงทะเลด้วยล่ะ ไม่ละค่ะ ขอยืนดูอยู่ตรงนี้ดีกว่า เป็นวัยรุ่นนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ แต่เด็กๆเขาก็มีเรื่องเครียดๆในแบบของเขาละค่ะ ไม่ได้สบายอย่างที่พวกเราคิดกันหรอก นั่นน่ะตรงหัวหินน่ะตรงหัวหินนั่นมีปลา มึงจะเซอร์ไพรส์อะไรกูเนี่ย เฮ้ยเจนเย็นดี มีอะไรหน่อยอ่ะไม่ต้องกลัว Oh my god, they're gonna show the film. I'm guessing they're gonna show the film and like the way he did the ending. Oh my gosh, my hair is such a mess. I'm like in the rain all day. อะไรของ Going มึง from เนี่ย class to class. หนังกูเสร็จแล้วอ่ะ มาดูกันเร็วเลยวัด แต่กูทำฉากนั้นพังไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันก็ดูก่อน AJ got a haircut for this scene. It looks different. He looks like AJ in this scene. Like the first two episodes, I thought he was JJ because he like I think his longer hair. It was like making his face look different, but like in this picture, like the scene right here, he looks like AJ. หยุดอาถรรพ์สุพโลตามหาคนผิดตัวจริงมาลงโทษ ใครส่งมึงมาปลุกปั่นที่นี่ โรงเรียนเก่ามึงใช่ปะ โรงเรียน ควรจะเป็นพื้นที่ที่ให้พวกเราได้แสดงความคิดเห็น คำสาปนั่นอีกแล้วเหรอวะ วันหลังมึงไม่ต้องปกป้องกูแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นะเว้ย กูชินแล้ว อะไร กูกลัวมึงหายไปอีกอะ ชีวิตจริงกูไม่เหมือนในหนังของพวกมึงนะเว้ยที่ตัวละครมันจะยอมรับตัวเองได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ ต้องให้ปกติในสายตาเราก็พอบอกว่า ไอ้วัดมึงไม่ได้ตัดฉากนั้นออกเลยเหรอวะ ก็มึงจริงใจดิกูจะตัดได้ไง It's real life. แต่ภาพออกมาเจ๋งมากเลยนะวะ Can we get a scene for Khan and Dua? She like things. I don't know. They like announced her boyfriend, and that was it. อ้าวชนเฮ้ยเธอไปดิเดี๋ยวกูไปปิ้งก่อนนะ รอแป๊บนึง เมาสะดุดรอช่วยปิ้งครับ Where are they going? Oh no, they're good now. Are they? ในค่ำคืนนี้ก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดละกระผมนายคันลองและนายถั่วปูมีเรื่องจะบอกทุกคนครับ
คือกูสองคนอะจะคบกันแบบเปิดเผยนะ แค่นี้เนี่ยยังเปิดเผยไม่พออีกเหรอเพื่อน เพราะว่าการคัมเอาท์อ่ะมันไม่ได้ต้องการแค่ความกล้าของตัวเองอย่างเดียวอ่ะ That's แต่ true. ว่ามันต้องมีครอบครัว อ้าว แล้วก็คอมมูนที่เข้าใจแล้วก็ซัพพอร์ตด้วยอะ This line. พวกคุณสองคนโชคดี ที่มีพวกมึงเข้าใจ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สนิทด้วยนะครับ I love his. และ Love เนื่องใน this. โอกาสพิเศษแบบนี้ พวกผมสองคนก็มีโชว์พิเศษให้มาให้ทุกคนด้วยนะครับ He's gonna play the guitar. It. But we gotta listen to Louis' voice, so you know. Even though it's cringy when they bring out a guitar every time in a BL. Oh, look at them! เราตกลงมันจะกลับไปเรียนใช่ปะ แบบดีกูมีทั้งเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ที่คอยซัพพอร์ตกูขนาดนี้กูจะกลัวอะไรวะ แล้วกูอ่ะ กูไม่ซับมึงเหรอ Ooh. ฮะ Ooh, is he getting jealous? Are you getting jealous? รู้แล้วนะ We love that. We love how I still brings in that like flirty, little extra, little overly annoying characterization. He is drunk. Look at that. Oh my gosh, Pawin. I was doing something and I was looking at Pawin's like profile. He's born in 96? Like, I thought he was born like 2000s. อ๋อ คนอื่นอะ เขาขึ้นห้องกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเราสองคนนี่แหละ Oh, he's lying. แล้วมึงจะให้กูลุกยังไงอะก็มึงนอนทับกูอยู่อะ เหตุผลกูแค่นี้นะ แล้วแค่เนี้ยพอปะ ยัง Oh. Oh my gosh, we're getting a beautiful scene. Oh, the สวัสดีจ้ะ he's back. Oh, they're both back. Oh my god, this gang. Namu. I love how he somehow joins the gang. ชมรมสิทธิเยาวชนของพวกหนูกำลังเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะ มาสมัครกันได้เยอะๆเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ มาได้เลยนะคะ สแกนอันนี้เลยนะคะอีบุ๊กออนไลน์ค่ะ ยินดีต้อนรับกลับโรงเรียนนะครับพี่ ดาวน์โหลดอีบุ๊กพวกหนูได้ดิ พี่อักพี่ถั่ว รับใบปลิวพวกมึงหน่อยสิพี่ มาสมัครกันได้เยอะๆเลยนะคะ มาเลยค่ะ ครูเอามาคืน แต่ว่านาดีเขาคง ดีคงอยากให้หลานเขามากกว่า ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงดีจะอยู่ในใจครูเสมอเลยเมื่อวานครูเจอเมธ พี่เมฆเป็นไงบ้างครับอาจารย์ ผมเห็นว่าเขาเป็นเด็กมหาลัยแล้วน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับ Yeah, เขา he's ป่วย making เป็นโรค films ซึมเศร้า now. Oh. ต้อง Never mind. I was gonna make a joke with vice versa. Never mind. เห็นพ่อเขาบอกว่าเมธอะเข้ากับสังคมใหม่ไม่ได้คงเป็นเพราะโรงเรียนเราแหละที่ทำร้ายเขาไว้เยอะ I didn't even talk about this. Like, I was thinking, I was like, this like overly strict system
ทุกการต่อสู้ development we love ที่สุดแล้วย่อม development นำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในวันนี้กฎของซูเปอร์โรที่เคยยึดถือกันมากว่า100 ปี ก็มีการปรับเปลี่ยนบางข้อ เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่มากขึ้น ตั้งแต่นี้ไป ผมขอลาออกจากการเป็นสารวัตรนักเรียน เพื่อใช้เวลาทบทวนตัวเองครับ และจากที่เรามีมติเห็นตรงกัน ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก และมีคุณสมบัติเหมาะสม ที่จะมาเป็นสารวัตรนักเรียนคนใหม่ นั่นก็คือ นายนโมทำรงธรรม He finally got a twist happy ending for him ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ ส่วนตำแหน่งประธานชมรมสารวัตรนักเรียนคนใหม่ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่เราใช้ระบบการลงคะแนนเสียง ตอนนี้ผลการเลือกตั้งอยู่ที่อาจารย์แล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีให้กับประธานชมรมสารวัตรนักเรียนคนใหม่ นายวสุวัฒน์ก้องเกียรติค่ะ oh you're happy ending for him too yes I love how Khan and got a boyfriend. Why got to be president, and now got his wish of joining this stupid club. Stop looking at each other. That can sound us cheating too. You guys are taking an exam. Kru ได้ไปอ่านเกร็ดประวัติศาสตร์ในเว็บไซต์ที่เธอบอกมาแล้วนะ Oh my gosh, we're rounding it. We're making it full circle. Oh my god, this show is so good. ส่งลิงก์ให้ครูด้วยนะ ครับอาจารย์ I love how we were like we're going back and addressing some of the like plot lines of this show. Oh. อีก 20 นาทีจะหมดเวลา ออกจากห้องสอบช้าจังนะมึงอะทำไม่ได้ดิ กูอ่านทวนอยู่เว้ย เขาเรียกว่าไม่ประมาท คราวนี้กูชนะมึงแน่ อย่ามา กูชนะมึงอยู่แล้วป่ะ แต่คราวนี้ก็เอาจริงนะเว้ย มึงก็รู้ถ้ากูเอาจริงเมื่อไหร่อ่ะมึงก็ชนะ I was like, don't you dare walk in this stupid jacket on. He did. Ow! Look at them matching. This reminds me of Safe House when they walked in with their jackets. Roundabout. ถึงเวลาที่มึงต้องปล่อยน้ำมึงไปแล้วนะเว้ย He's spreading his ashes. Is this how we're gonna end? Oh my god. Oh my god. It's gonna be. ลาก่อนนะครับนะ ลาก่อนครับ อาจารย์ดีกา
ร้อมนะ You're doing it again. Make it a full คราว circle. ก่อนมันติดโฟกัสให้กูไฟล์เดียวอะมันไม่แฟร์คราวนี้ไม่ได้กันติดนะ This show is like a theater kid and like a movie lovers heaven. ชอบ Oh, they're gonna show it too. แลกแหวนแต่งงานเลย The way they're picking up the pieces, making the reference, making the circle, completing the circle of storytelling. ตัวมึงอุ่นจังไงตัวใหญ่ กูอยากจูบมึงวะกูขอจูบมึงได้ไหมวะ Asking for consent. We love that. กูก็อยากจูบมึงเหมือนกัน กูรักมึงนะ ในโลกที่วกวนกับผู้คนที่ใจร้ายเธอเหมือนแสงจันทร์ที่ส่องมาเปลี่ยนโลกที่มืดมนเสกดาวขึ้นจนเต็มฟ้า มึงรู้ปะกูโคตรชอบเลยนะเว้ย ท้องฟ้าเวลาที่ไม่มีอะไรมาบังแบบเนี้ย รู้ดิ กูก็ชอบเหมือนกัน ชอบท้องฟ้าเหรอวะ แต่กูชอบเวลาที่มีมึงอยู่ข้างๆกูมากกว่านะไอ้อะ Now I'm over the moon และถ้าให้ฉันได้พบไปนั้นข้างหน้าคงจะต้องเสียเธอให้เธอวันพรุ่งนี้คลาดกันไปและเธอพบใครที่เขาดี Oh. I didn't expect this scene to be the last scene we see in this show. I thought it was gonna be like more in the middle, but it's so beautiful. Is that it? That's it. แล้วเรื่องเด็กใหม่คนนั้นเป็นไงบ้าง Oh. ผมคิดว่ามันตั้งใจมาปวดโรงเรียนเราแน่ๆครับ เพราะตั้งแต่ที่มันเข้ามา พวกแก๊งโลกไม่รู้ Oh, this is like. Oh. Okay, we got bloopers. พักไหมไหมลองไหม Oh, that sounds like it hurt. I don't even like care the fact that they're kissing like so many times. But the fact that Khaotung back. ขอโทษเพื่อนคือขอโทษมันผิดท่า Oh my gosh. ชูปะไม่ หนูจะนอนหน้าห้องปกครองตรงนี้ มันเย็นนะ ไม่ โอ้โหน้ำลายแม่งเม็ดเลยแต่ก็ดีนะ ชอบเขามีใส่ไปนะ ชอบมันแห้งอะไรของมึงแห้งด้วยกันนี่มึงฟิตแล้วเหรอวะ ไอ้พวกมึง งานซีชโปรปีนี้เรียบร้อยดีนะ ก็ยัง อันไหนว่าประสานงานกับอาจารย์นิกานะ อาจารย์นิกาสารก็ไปคืออะไร กูแค่ยืดไหลเว้ย ไม่ได้เก่ง
โอ้ยโอ้ยโทษเจ็บปะเนี่ยโอ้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 ยโทษ อร่อยเปล่าไม่พี่บอกไม่อร่อยอ่ะ เปล่าพี่ผมบอกมันไม่เสือกครับ แต่เธอกำลังจะประกาศให้โลกทั้งโลกรู้ว่าสุพโลเลือกหัวหน้านักเรียนที่ไม่เหมาะสมมาทำหน้าที่อย่างนั้นเหรอ ไม่สมบูรณ์แบบ ท่านนายกด้วยค่ะ ขอโทษครับ เดี๋ยวเขาดูไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร ช่วยหนูนิดนึง ท่านนายกค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เอ้ยอะไรวะลืม คืออะไรคะคัดสิคะคัด Oh, the end. I love the little bloopers thing that they're giving us because they're not giving us another BL next week. Usually Gino gets the BL like 2 weeks before it airs. There's no trailer for it this week, so that means no BL Fridays. Whatever, I gotta find something else to watch then on my Fridays, because like, what am I gonna do? Literally, like, the Eclipse was like my motivation to go through the week. I'm so excited to watch the show. But yeah, but like, the scenes where like, Neo was like making everybody laugh from the scene. I was watching a bunch of other like videos about Neo, and one thing that Neo does a lot is he always makes people smile. He always lights up the room. And that's why one thing I really love about Neo is like that's what he does and stuff like that. It's like, oh yes, he just brings happiness to people, except for Jimmy. Sometimes I feel like Jimmy gets annoyed. If you watch Safe House, you know. I'm just kidding. I was kidding. It was a joke. It's an inside joke, but whatever. But this episode, oh my gosh, oh my fucking god, this whole show. But we're gonna talk about this episode first. So beautiful. I teared up so many times. Like, I thought I was gonna bawl, but I didn't. There's only one show that I've actually cried so hard on. It was Not Me, when they were like coming out of the van at the end of the episode, and they were like all the support, and so that thing made me cry. And oh my gosh, this show came so close. I was gonna like, I'm not gonna cry, I'm gonna cry, and I like cried all over, like tears were in my eyes and everything. But it was so beautiful, like just like the whole sequence with the parents, it was so beautiful, and it's like really, it just felt so real, like the emotions that first gave. Oh my gosh. And then like Khaotung's acting, everybody's acting. Khaotung first, like Louis, Neo, AJ, Pawin, everybody. I don't know the adult actors' names. I'm sorry, I should know that, but I don't. But like just everybody's acting was so well done. Beautiful. This whole thing, I was like, you know, I remember what I was gonna say, but I already said it. So the whole thing about like the whole idea of social theories and stuff like that, and how like crime and like just like deviating out in the world and stuff like that. It's really like they show the teachers sticking up for their students is one thing, and like calling out that president lady, I don't know her name, and it's like just the whole sequence of punishment, but not to an extreme where the person feels like they're kicked out and they can do whatever they want. And so that controlled punishment, I think, was beautifully done. It's like it just shows people that you did something wrong, you get a punishment for it, but it's not so bad it's gonna ruin your rest of the life. With also like, because if they actually get kicked out and a school doesn't take them, they don't go to college, and so like things just go piles and on and on and on. And it's like another thing that's what happens when you get suspended. Like this idea of controlling, like he's both Tua, we didn't get too much of Tua, I'm guessing because like he's not the main character, but we see Ak repenting his like sins, I would say, and the things that he did wrong, and then just like able to like come clean to his parents also, and parents being so supportive of him, and his friends being so supportive, even the teachers being so supportive of him, and like just helping him go through this whole situation and teaching him and helping him understand that what was wrong, what he did was wrong, and stuff like that. It's like, and it was amazing. Also, another thing that I do want to point out is the way they talked about Mess, the guy who was before was a club president before Ak, who like he looked up to and saying that, oh, he's this perfect person doing this and this and that for the school and following everything the school abide by. And then you show that when he goes to the real world, it is not it. He has depression, all the things that like pretty much the school pretty much
I wouldn't say pretty much caused it, but like I think had a huge role into how the way it was hard for him to migrate into society, because the way the school thinks they're doing isn't fully like what society is. Society isn't straight up black and white, straight on rules and stuff like this and this and that. There is so much gray, so much color in this world that if you're trained to do what the school is doing for your whole life pretty much, you're not going to be able to be living in society the way it is, and things are going to hit you, and you're not going to be able to understand and fix and understand and cope with the things around you and all the pressures and stuff like that, and that leads to what Mess is and was experiencing. I just love that how like they're like bringing up mental health in this show as well, just like the idea like, you know, they talked about suicide, depression, just all sorts of things, and these real experiences, real mental health problems that people are going through. And then, you know, like as somebody who studies this kind of stuff, it's like it's nice seeing when people portray mental health in a correct way, because a lot of times when people think mental health disorders and stuff like that, it is like, oh, criminals, bad peoples and stuff like that, and it's like this bigger on the stigma, and bringing that like awareness of opening up and just being able to talk about this and saying that you're struggling like Ak and like Mess and like other people in this show, and then we go through it, and then I talked about it, and then just showing it is a way of destigmatizing mental health, I think. Yeah. It was so beautiful, this whole episode. I love it. The characters, I'm gonna miss the characters a lot. One thing I still don't really like about this show, there's another thing that I'm talking about that I didn't like, but one thing I didn't like is the way they didn't address To Us thing. This is the second time, and I feel like it's a GMM thing maybe, that they just don't understand, and I feel like they can get called out a little bit. It could be just because, I don't know, it's both in Bad Buddy and in this show, the friends pretty much outed their friends, and we flew by it in Bad Buddy when Juan did it, and then we did the same thing in this show, and it's like I really wish they addressed it a little bit more this episode, or even last episode. Like they should have said something. It just like flew by like, oh, it's like no big deal, but it is a big deal. Like you literally outed Ak and I in front of the whole school being known for homophobia and stuff like that. It's like it hurts a little bit. Like you should do something. Like hurted my opinion on the show a little bit. But yeah, overall great show. We love to see character development. There was so much character development overall. This is one of the most like interesting show that is like really, it is really close to Not Me in the ranking of what type of shows it is. I see a lot of parallels, and oh my gosh, I was watching this TikTok and it's like the only ending that I wish is that Ak had an accident and he fell and he lost his memory, and he woke up, join a gang to fight for freedom, meet Dan. So it's like the whole plot of Not Me. I was like, honestly, that would be so fun to watch. But yeah, yeah, it's like they have a lot of things that is really related to real world problems. I feel like both Not Me and The Eclipse are in that sense that it's very relatable, and the fight for equality, fight for rights, human rights pretty much, and everything. It's like, you know, I really enjoy these kind of shows because I can think a lot, and I can, you know, use my pretty much training as a psychology, sociology, human science student, and also bring into that. That's what I would like to do and talk about. And I think these shows bring awareness. These type of shows, even though they're sometimes overly dramatic, brings awareness to things in the real world that sometimes not everybody can realize. Because like I'll be sitting here in the United States, going to school, having a lot more freedom, I would say, and then not knowing that these kids are struggling. Like, well, I do know personally because one of my goals is to study and help and like go to Asia, preferably, because I know there's a lot of stigmatism in Asia about mental health, and that's one place I want to work in, because one, understand my culture a little bit more, but also like trying to like bring awareness to mental health and destigmatize it and stuff like that.
And these shows, like, if you are a person who is more sheltered in a life and not knowing what is happening around you, these kind of shows are really, really eye-opening. Not me was eye-opening, this show was eye-opening about the struggles people are going through. It's like, I love it. I love it. I love when people do that, when shows do that. But yeah, I'm gonna miss Khaotung at first. We're gonna be, oh my god, the next time we're gonna see them, they'll have new roles, new partners. I hope it's soon. Please, please. Moonlight Chicken, please. Is it Moonlight? Moonlight Chicken. Oh, I'm ready for first mix. Who's ready for first mix? But yeah, I hope you guys enjoyed my reaction. Please like, comment, subscribe, and follow me on social media, link down below. Thank you guys so much, so much for enjoying the Eclipse with me. See you guys next time. Bye.